SYC atum pen puthot koila kene ponthulo. Krongni atovar contractor pen sai keklempi pamemedet ajok rat atum lapen YAAC asong atum ning kangsamse chepaklangpon. Inglongkiri LP School along Saraswati Puja mesen pen kardom kardi pachunpon. Krongni atovar contractor pen sai keklempi pamemedet ajok rat atum lapen YAAC asong atum ning kangsamse chepaklangpon. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlo Parana Japrajan lapen Katimung arong atovar la krongni atovar kaselampon sai ke-oi lapen ajo aporsi kam kepaklempon rong ajok rat atum aning kangsamse thepik chepaklangpon. Lapen ke rat atum pen kaningje ateng ke contractor Deepak Sharma abang non kedobom asorkar aphan anong kepajunoji kalite anong kejoji aphan tong lason keklem binong ma, mate rat aphan tong kelangselet ajoinesi lason asai ke-oi akam keklem ma pusi pini birta chetai along pen rat atum arjupon. Lapen ke Karbi Anglong asorkar pen ke pu-ansi klempon thekchot poma puta pherangke athengno lam ningjepon. Lapen rong asar atum pen kaningjepon ke sai keklem kecheng ahut anta nangthanponpe lapen non sai keklem pamemedet pu karjulong lapen ketheklonglok abang ke nelitum ning dukpiklo. Lasi lason atum aphan ke Karbi Anglong arat atum ta sodak pen ingsai nangji pusi klardak pen pherangke athengno ningjepon. Anparta YAAC atum pen kaningjeponthu ateng ke nelitum asong pen ke corruption asai ke phan pharo isi an ke ning dokde. Lasi Deepak Sharma aphan abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sodak pen ingsai enponvek nangji pusi lamthe klardak pen ningjepon. Lasonsi langdam-i Karbi Anglong angkang along ongdung adim tovar keledamdelang. Lapen ke KAAC pen kachechak ateng adim ta kepaplengpon un-e ta dopiklang. Laso angbong pen ke un-an ke pipontang asai sitame sorkar pen kepipon amount ateng pen klempipe lapen sai keklem mesensi pulote kosonsi Karbi Anglong kachingthurdun thekpo. Lapen non asorkar aphan kosonsi kevangji apor ahut rat atum ning kangsam thekpo. Vote epak ke kaiketa rat alongsi do, tangte kevangji apor ahut matsi hadak rat atum vote longponji. Bangso alam non kedobom asorkar aphan arsi krung asonsi thekpon longlo. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. আপুনি কিয় মিছা কথা কৈছে? ৰাতি কাম কৰা নাই বুলি আপুনি কিয় মিছা? বলক, আহক। বলক, কেইটা বজাত সেই মানুহৰ কাম হৈছে? বলক। দুইটা গাড়ীহে ৰাতি কাম কৰিছে বুলি কৈছে। পাঁচটা গাড়ী মাল আহিছে। পাঁচ গাড়ী মাল আহিছে। ৰাতি 7 বজাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে। মাতক, মাতিব বোলে নাই। এতিয়া মাতক, এতিয়া মাতক। বলক না, প্ৰত্যেক ঘৰ মানুহ কৰি দিম কৈছো তো, কৰি দিম কৈছো তো, ইনকমপ্লিট। নহয়, MLA ছাৰক এতিয়া ৰাস্তা হোৱা নাই তো। মাতক, এতিয়া মাতক। আৰে মাতক, এতিয়া মাতক। নহয়, এতিয়া মাতক। নহয়, এনেকৈ নহয়। কালি একদিন কৰিছে, ইনকমপ্লিট আছে, কৰিব তো। এইটো MLA গাঁৱলৈ যোৱা ফাইনেল হ'লে দিম, কালি কৰিছে। নহয়, আপুনি য'ৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে, আজি তাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট। এইটো ৰাস্তাটো যিটো নতুন পাইছে, এইটোতো আপোনাৰ ভাল লাগিছে? ভাল লাগিছে মানে এৰাই এৰাই গৈছে যে, গচকিলে এৰাই যায়, এইটো কেনেকে? অ, এইটো অকল সেইটো গচকি কিবা এৰাই দিছে কাৰণেহে আপোনাৰতো বেয়া লাগিছে ন? নহয়, নহয়, এইটো আমিতো ক'ত, মইতো এতিয়া আহিছোহে। এইবোৰতো এৰুৱাই আছে দেখোন। মইতো আহিছোহে। এইটো গোটেই এৰাই আছে চব। গাড়ী ব্ৰেক মাৰিলে মানে এৰি যায়। অ, এৰি যায়। এই চব গাড়ীটো ব্ৰেক মাৰিলে এৰি যায়। এই চব, এইবোৰ চব। এইবোৰ চব। এইবোৰ গোটেই এৰাই গৈছে। এইবোৰ এৰাই গৈছে না, এইবোৰ। গাড়ী ব্ৰেক মাৰিলে এৰাই সেইটো এৰাই আছে চব। এইটো স্কুটি ব্ৰেক মাৰা হয়। অ, একদিনতে ইমানটো যদি যায় আৰু হৈ গ'ল ন? এইটো বালু মাৰিছে আৰু ফিনিচিং হৈছে চাগে। অ, এইটোতো, এইটো বালি মাৰিছে, এতিয়া ফিনিচিং কাৰণে সেইটো বালিটো মাৰিছে। ফিনিচিং কাৰণে বালি মাৰি গৈছে এইটো। এই ফিনিচিং হোৱাৰ কাৰণে ভাল হ'লে ৰাইজৰ বস্তুটো ভাল আৰু ন? অলপতো ভাল হ'ব। মানে এইটোতো আৰু চবৰে হ'ব ৰাইজৰ ন? কিনো ভাল লাগিব, এইটো ভালেই লগা নাই। এতিয়া চাওক কেনেকা এইটো উঠাই দিলোঁ না মই। এইটো মই উঠাই দিছোঁ, এইটো ভৰিৰ লগতো উঠাব পাৰে এইটো। এইটো চাওক। ভৰিৰ লগত নালাগে। এতিয়া আপোনাৰ কি ক'ব বিচাৰিছে? এইটো আৰু ৰিপেয়াৰিং কৰিব লাগে? কৰিব লাগে এইটো। MLAটো মাতিছে, এতিয়া আহিব কৈ আছে, কি এইবিলাক নিদিয়ে হ'লে, আমি জোৰ জবস্তি দিয়ালো হ'লেও ভাল কৰি নিদিয়ে। এইবিলাক নিদিয়ে। নিদিয়ে, আমি জোৰ জবস্তি দি আছোঁ। এতিয়া গুচি গৈছে। মানে এইখিনি ভালকে পেলাই নিদিয়ে। কি, কেইদিন ৰখিব? এক মহিনাও নাযায় নহয় এইটো। ক'ত যাব? কি, এইটো গাড়ী আহিলে উঠি যাব, এইটো চাওক। এইটো চাওক। এইটো নাই, মালেই নাই। মালেই নাই। এইটো চাওক। এইটো ক'ত? মালেই নাই। হা? এইটো মালেই নাই এইটো। এইটো আগৰ ৰাস্তাহে আমাৰ এইটো পুৰণা। এইটো পুৰণা। আগৰটোৱে ঠিক আছে এইটো। আমাৰ এইটো। এইটো 1 ইঞ্চিও নাই। হাফ ইঞ্চি দি, এতিয়াও নহয় এইটো। আমি একদম সুখী নহয়, মানে ৰাস্তাটো একদম বেয়াকে বনাইছে। আৰু সেইফালেতো চাবই নোৱাৰি। এইফালে অকণমান ভালকে বনাইছে, সেইফালেতো আৰু চাব নোৱাৰি, একদম ভৰি মাৰি দিলে মানে উঠি যায় গোটেইখন। হয়, হয়, ন? অ। এই কণ্ট্ৰেক্টৰ কাৰ? হা? কাৰ আছে কণ্ট্ৰেক্টৰ? কণ্ট্ৰেক্টৰটোৰ নাম নাজানো, বোকাজানৰ নেকি? অ। অ। এতিয়া চাওক, এইখিনিতে একদম ওচৰতে MLA ঘৰ। MLA ঘৰৰ ওচৰতে যদি ইমান বেয়াকে বনাইছে, আৰু বাকীবোৰ কি বনাব আৰু? হয়, হয়, হয়। এতিয়া MLA চাব লাগিছিলে অলপমান। এইটো আপোনাৰ এনেইতো পকাটো দিছে, যিটো ৰাস্তাটো দিছে আপোনাৰতো ভাল লাগিছে, কিন্তু আকৌ ৰাস্তাটো দিয়াৰ কাৰণে ভাল লাগিছে, কিন্তু ৰাস্তাটো একদম বেয়াকে বনাইছে। হয়, হয়, হয়। MLA আহিছে নেকি চাবলৈ? নাই, নাই, অহা নাই, আজিলৈকে অহা নাই। অ, অ, আহিব কৈছে নেকি? শুনা নাই সেইটো। অ, ঠিক আছে। পুৰণা ৰাস্তা হয় এইটো। পুৰণা হয় এইটো। এইৰকম বনাব লাগে নেকি? পুৰণা তাতে। কি বনাইছে? দিনত ৰাস্তা বনাইছে এইটো? এইটো দিনতে বনাইছে। দিনত বনোৱা ৰাস্তা। দিনতে বনাইছে এইটো ৰাস্তাটো? অ, এইটো দিনত বনোৱা ৰাস্তা। অ, ইফালেতো ৰাতি। চব পলাইছে এইবিলাক। এইবিলাক চব পলাইছে। অ, ক'ত পইচা লাগে সিহঁতক? এইবিলাক। কি ৰাস্তা হ'ব? 1 ইঞ্চি ৰাস্তা হয় এইটো। তাক লৈ আহিব লাগিছিল। Ei, ko jo. Larai rai ke chinir hai nahi pulo mate kadi. Sa. এইবিলাক তাৰমানে চব খাই যাব এইবিলাক। Sa. নাই, এইটো নাই। La neli rong along la jo non het jong la black topping repairing pu vang. Laso memedet pu alam nelitum abangke la-an ke chini chinine he. Sitame latum 14 November bon kevang. Te laso dak la anti are are pini sapha lo, lahai ke sapha pini tame rong su dak local atum ke thongdan longle. Alanglitum angkon si hadak pen vang asi lahai ta nangklem. Pen last lake patang pulo jalo la black topping lake su kethok abangke first arni asap o klem bon, ke puthot arni pen klem abangke lake jo pangthang lo. Adap pen klem lo ajo ta 11-12 an si klem bon, ajo si klem. Klem si. Ajo ma klem patang amat adap abang damru. Anke lake klem ke chonghu pu hisap lo ke di. Hisap si dam pute kalang kalang lo. Si lake si department akam pinak lake nerlo si klem klem vek ni. Rat ta theklong. Sitame non abang lason abang kalidetlo. Adap pen klem lo ajo jo pangthang. Klem lo. Ajo ma patang detlo. Anke adap abang damru. Oh, anke labangso keklem ke amount ke 33.83 lakhs. Anke non nelitum nangkahumri pen kelong ke ekeng mala tur phun un, iri pen ta phur un. Ante laso aputhak nangli pilo puji ke? Laso aputhak abang, pu yang abang lapulo je nelitum anta theklonglo. Non helang chiklo jon ta avelang ta, ali angbong ta baba ron ta vangse lasi laso abangke nelitum pen pu abang lahenlo je alanglitum contractor abang tame non ma laso apot nangchibonai thu nangji pu ya lo ya. Oh. Ako nang repair thu nangpo di? Oh, repair thu nangpo. Non mata me nangtum ta theklonglo jo. Oh. Ekeng mane tur phun, tur phun. Hadak along ke baba ron ta kevang. Saide lo jo la non kebonai ajon ta. Tang ar. Hadak along kone 1 kilometer ta thak do mati. Oh, kalang. Pu along abangke la monit kave adak ajo abangke ha sudak along te hilik ta do jai lo non pen ta. Oh. Nangli men chethan ik. Neli men Phumen Singna, Katimung arong arong asa. Oh. Anke ladak kopilo hala contractor amen ke? Sharma, Deepak Sharma. Oh, to. Neli ahin pen ke labangso atovar keselam pu abangke. Muthote rong so bhang nangpadu nangpajuje nanghang pu nanghang punte. keselam chonghu. Ajo si bang nangpalai det, ajo masi patang det. Oh. Apo jo non ta longle ta, tang pen ha longle theksak an. Dan. Ali ke ik putlang longle, theklongle pin. Lasi neli ahin pen pu abang ke, neli ke contractor ta chinine, thang chinine seta. Chini asonte neli ke contractor aphan non man ta chiklem tu tu. Oh. Repairing nangji tu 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 pusi neli puji. Neli pusi neli. Nangli ke dak arong abang ke? Neli ke dak area SDB lo. Oh. Chandra Sing Singnar. Tangte nangli ahin pen ke laso atovar abang ke ning samse pin? Ning samse, amun ma ning samse. Neli non man nangsi bonai tu tu. Repairing. Kam si ko rong asor bai ni tang theklongle de. Oh. Ya tangte, rong asar do, rong asar atum aphan nangpa ke, jo kam klem koson ma put, anta kanak pagi pon te. Ajo keklem do, keklem do, ajo ma patang det. Department akam ke ajo keklem longle, laso aputhak nanglitum arong abang ke ajo si kam klemdet, laso aputhak kopilo nanglitum pen kipi kangtung? Nelitum ke ajo klem long longle pu ta chinine mati rong asor ke. Mai ba ajo klemdet ta thang pun thai detlo. Lasi ajo keklem. Pon dali neli ahin pen puji. Nelitum YAC mate Youth Alliance Against Corruption, nelitum Bokajan Regional Committee pen nelitum pini ladak an nangkehumri kevang nangkelang abang ke, nelitum abang ke corruption ning dokde nelitum association atum. Lason thaksi pini ladak Rongagora Jeng arong atovar, Kat arong, Kat arong Timung atovar along non laso atovar nangmanai, non la Deepak Sharma nangkeklem akam, non black topping akam nangkeklem lake amount ke 33 lakhs 83. 83. Oh. La-an amount si la-an akam nangklemlo. Laso along non akam nelitum non nangtheklonglo. Hala non kemanai tang apokali, apokali abang hala aphrang kedotang apokali aphan anta ke-or na chetorok. Iri pen ta phurlap un. Lapen ke non kemanai tang along an sitame non 1 month ta avelang bon tame. Arlong an ta iri pangrum si, atovar angbong ta pubui ponlun velun ta pangrum un. Lasi lason akam ke nelitum ke, nelitum association pen nelitum ning dokde. Lasi nelitum kipuji abang ke lalo. Ladak chairman tame ahem thiko patenglo. Lapen ke laso area along akethe keding tame laso akam nangchelangdedet pen apot non laso akam nanglitum keklem. Ini pu nangphanglodet hisap si mandetlo pute Karbi Anglong along. Non alanglitum ason nangkeklem nang ilitum nanglangpik tong nangkeklem ma, mate kosonsi klem ilitum ta laso lamthe abang arju pon nangkoklo. Lapen ke hala non laso charibom asorkar atum aphan alanglitum aphan tong pini anong pajunoi aphan tong alanglitum keklem ma. Lasi nelitum YAC association pen tame ilitum tame alanglitum aphan nep pon nangkokpo. Lasi nelitum kipi ponji abang ta lalo. Non kevangji, non la monai et pen tame non kevang laso dak, non prapjin pen laso atovar ako black topping non kipitang ason thaksi chi-ot nangji lapen ke laso akam ke-ot along rat atum aphan ning samjin nangji pulo tangte ladak sorkari gaonbura do, rong gaonbura do, lapen rong asor do. Alanglitum aphan parju pensi tovar mesen ma heno ma alanglitum aphan ta paklang pon nangji. La-an lote nelitum YAC association pen, nelitum Youth Alliance Against Corruption association pen nelitum ta ning ingsampo. Lasi nelitum pini ladak an, nelitum association pen ta nanghumri nangkoklo. Ante nangli ladak constituency MAC Sorbon Telang aphan pilo kipuji ke? Alangliphan ta asonsi pulo, kipu nangji alamthe lapulo. Alangli sitame non laso area along ke alanglitum si non amat ke, alanglitum si kedolo, mate kahonlo, laso adim along alanglitum lahai hisap che-en depin chelang depin pulo tangte nelitum ta kosonsi nelitum association pen ta nelitum ta alanglitum aphan kekroi thekpo ba nelitum kelang ding unpo. Lasi nelitum ta alanglitum aphan aron atang pen, aron ateng pen nelitum alanglitum aphan nep nangkokpo. Jate nelitum ke Youth Alliance Against Corruption pu, lasi nelitum ke laso corruption ahin pen nelitum ke against atum pina. Nelitum association pen ta nelitum alanglitum aphan ta klem nangkokpo. Dolamara North Henry Changkangpi Diring Forest Sub Beach keparlo Karbi Anglong Jeliki Kahora Baguri Ingleng Pathar alom inglong alongle aron re pen kephur theklonglor tame thekdun longle ason pamandet. Lakha 26 Duar Baguri constituency keparlo Dolamara Northern Range keparlo jasemet Diring Forest Sub Beach along ingnam raikom saikhi dokok aphi tame Jeliki Kahora Baguri Ingleng Pathar Karbi Anglong alongle aron re pen joparni longle kephur anglong amat parun hop aphi tame thekdun longle ason pamandet. Tangte laso along matlo adai kedo ke Karbi Anglong lake Ser Anglong pusi hokponlo. Tangte laso along Dolamara Forest Northern Range pen kethekpon Diring Forest Sub Beat bidamkok aphi tame Karbi Anglong alongle jasemet Jeliki, Kohora Bagori, Ingleng Pathar, Inglong alongle kephur kanghulong aret ke tebok terai sub beat avedet loma mate Diring Forest saikhi atum joijoi pen tangka cho-endam joijoi dokok ma pusi penang an arat atum charjulo. Laso along tongsekot pen laso asai abang ingtonponvek nangji pusi Diring, Kohora Bagori, Ingleng Pathar arat lapen Jeliki kedo arat atum chethanpon rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Atum aphan aphrangsi kardom piklo. Ahok alam lo lake mek hini theklong lo, athema ilitum Sixth Schedule area, ilitum ke Karbi Anglong area ke Sixth Schedule. Lasi laso aputhak abangke bangphutin tame, dak arong alom tame rong asar pen chenglok kadokave kacherai nangkomji aphansi ilitum ke nangkok. Lasi lason thak kephur bom ke kepon bom lang pulote ilitum abangke ansose si elongle mukha ke kavedetpo. Athe itum border ahoi, non matame itum akesung abangke chenglok pen akesung si nanglerok ko la-an alongle kephur pon bom kepon bom akejoi pen kepin bom ke haladak kedo arat, hadak kedo agaonbura atum, arong asar atum sitame, a-GB atum sitame labangke chelang nangji pusi neli ahin pen pachinilo. Tangte nangtum la Dolamara Range atum aphan kopilo pu-ikpo? La alanglitum ta kopi koson ne a-duty keklem bom pusi pu sitame alanglitum tangka poisa tong kecho-en bom ne, laso manage bomlo ne, laso abangsi dokok tahai pu la range forest atum sitame labang. হয় চাওক, আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে বা কাজিৰঙাবাসী ৰাইজে সচেতন হৈ পেলাই সদায় এষাৰ কৈ আছোঁ যে কোনো কাৰণতে উন্নয়নৰ নামত ধ্বংস হ'ব নালাগে। কিন্তু আমি দেখিবলৈ পাই আছোঁ যে কিছুমান অসৎ ব্যৱসায়ীৰ মানুহৰ কাৰণে আজি তাৰিখত পাহাৰটো, যিটো আমাৰ কাজিৰঙাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ বিপৰীত দিশে থকা আমাৰ কাৰ্বি আংলং পাহাৰটো, সেই পাহাৰটো দিনক দিনে খান্দিবলৈ এক প্ৰচেষ্টা কৰি আছে আৰু কৰি আছে, ইতিমধ্যে খান্দি আছে। যিটো খান্দি পেলাই আজি তাৰিখত যিখন আমাৰ কঁহৰাৰ মূল নদীখন আছে, যি নদীয়ে গৈ কাজিৰঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ ভিতৰত প্ৰৱেশ কৰিছে, সেই কাজিৰঙাৰ আপোনাৰ যিখন নদী আছে, সেই নদীখনৰ পৰা ইমানেই ভাবুকি সৃষ্টি কৰিছে, যিটো পাহাৰ খননৰ ভিতৰত শিল খনন কৰি পেলাই, মাটি খনন কৰি পেলাই তাত এনেকুৱা এটা অবৈধ সৃষ্টি হৈছে, য'ত কাজিৰঙাৰ এটা ভাবুকি সৃষ্টি হৈছে। গতিকে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে এইটো কথা স্পষ্টভাৱে ক'ব পাৰোঁ যে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বন বিভাগৰ যিবিলাক লোক আছে বা কৰ্মী আছে বা অফিচাৰ আছে, তেখেতসকলে কি কুম্ভকৰ্ণৰ নিদ্ৰাত তেখেতসকলে শুই আছে নেকি? এটা স্পষ্ট কথা এইটো কাৰণে কৈছোঁ যে যদি তেখেতসকলে শুই থকা নাই, তেন্তে সেই অবৈধভাৱে এই মাটি খনন প্ৰক্ৰিয়া কেনেকৈ চলি আছে? আমি বাৰে প্ৰতি কৈ আছোঁ যে কোনো কাৰণতে উন্নয়নৰ নামত আমাৰ বন ধ্বংস নষ্ট হ'ব নালাগে। কিন্তু তাৰ পাছতো আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীক আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আমি জনাই আছোঁ যে কাজিৰঙাৰ বিপৰীত দিশে থকা যিটো কাৰ্বি আংলং পাহাৰ আছে, তাত যিটো বনন বা পাহাৰ খনন কাৰ্য চলি আছে, সেইটো খুব সোনকালে যদি বন্ধ নহয়, তেতিয়া আমি কিন্তু ইয়াৰ প্ৰতিবাদ এটা কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আকৌ আমি স্পষ্টভাৱে কৈ আছোঁ, মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীক কৈ আছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ বন মন্ত্ৰী, কাৰ্বি আংলঙৰ বন বিভাগে বা অসমৰ বন মন্ত্ৰীগৰাকীয়ে ইয়াত হাতত কি পদক্ষেপ লৈছে? আজিলৈকে দেখিবলৈ পোৱা যায় এটা ডাঙৰ শূন্য, তাৰ বাহিৰে একো নাই। তেখেতে আহি পেলাই কোনোবা এডোখৰত ক'ৰবাত ফিটা কটাটোৱে মূল উদ্দেশ্য হ'ব নালাগে। কাজিৰঙাখনৰ ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানত আজি গঁড় মৃত্যু খুব কম হৈছে, এইটো ভাল কথা, কিন্তু তাৰ বিপৰীতে যে আজি পাহাৰ খননৰ প্ৰক্ৰিয়াটো বিপৰীতে কৰি আছে, সেইটো কিন্তু তেখেতসকলে লক্ষ্য ৰাখিছে নে নাই, ই কিন্তু আচৰিত এটা একদম প্ৰশ্নবোধক কথা। গতিকে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আজি সকীয়াই দিছোঁ, যদি এইবিলাক খুব কম দিনৰ ভিতৰত বন্ধ নহয়, আমি কিন্তু ইয়াৰ ওপৰত এক প্ৰতিবাদ ল'বলৈ, প্ৰতিবাদৰ কাৰ্যসূচী ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। SYC atum pen puthot koila kenepon thulo. Lasonsi lakha 24 constituency keparlo Silonijan along ihum AS03 CC 5487 hemkong along koila kepleng thup thekpon longsi SYC atum pen kenep kekhang asai dengpon. Bangso along forest atum lapen police atum penta thang sai ta klemponpedet. Karjulong ateng pulote Karbi Anglong along ke koila kephur kenam asai abangke ingtonkok nangji puke akekhang do. Sitame non abangke thang alo avepin pensi angtan pen koila abang nangpasunbom. Hem konglong katevar abang pen kethan ateng ke GST alo-ansi alanglitum along dochot pusi chethanpon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. কি নাম আছিলে আপুনি? মোৰ নাম তাইজুদ্দিন আহমেদ। এইটো কি গাড়ী হয়? এইটো 16 চকা। মাল কি আছে? কয়লা। কয়লা। ক'ৰ পৰা আনিছে? গেলেকী। জাগাৰ নাম কি আছে? ফুল? জেগা গেলেকী হয়, এই ডিষ্ট্ৰিক্ট শিৱসাগৰ। শিৱসাগৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট। কোনে পঠাইছে এইটো মালটো? মালিকটো কাৰ হয়? শ্ৰীমন্ত শইকীয়া। শ্ৰীমন্ত শইকীয়া। আপোনাৰ এইটো মাল অনা কাগজ কি কি আছে? এইটো আছে টেক্স ইনভইচ, এইটো GST। GST। ৱে বিল হয়। আৰু বাকী মাল কাগজটো কি কি আছে? আৰু বাকী একো নাই। একো নাই। টেক্স ইনভইচ আছে আপোনাৰ, আৰু হেৰি আছে, কি বুলি কয়, ৱে বিল আছে। ক'ত পঠাবলৈ কৈছে? ইয়াতে আহিছে, চিলনীজান। চিলনীজান? চিলনীজান ক'ত জেগাত খালী কৰিবলৈ কৈছে? কোন জেগাত সেইটো পাৰফেক্ট কোৱা নাই, মানুহ আহিব, খালী কৰাব। খালী কৰাব। আপোনাৰ ইয়াতে কি আছে গাড়ীত? কয়লা। নহয়, নহয়, আপোনাৰ কি আছে, মানে ড্ৰাইভাৰ নে কি আছে? মই ড্ৰাইভাৰ হয়। ড্ৰাইভাৰ হয় ন? Aphrangsi nelitum SYC Bokajan District Committee ahin pen media korte atum aphan akiro pilo. Pini nelitum aning kangsam apor Silonijan angkang nangkejui kevang pen nelitum isi agari along koila kachinglupung pen ajok, ladak Silonijan petrol pump arai along nelitum isi agari koila kachinglupung pen ajok nelitum ketheklong pen amatsi nelitum nanglitum aphan nanghanglo, laso ateng pen nanglitum kevang apot choro parpiklo. Lasi nelitum laso ahin abang kipu kangtung abang ke lahenlo, ladak Silonijan petrol pump along ke konat pen kopi pen kosonsi ladak koila gari kevang longpo ma labang nelitum kemanghu ason dolo. Kedamtang apor pen sitame ladak Karbi Anglong angkang along koila khetrot abang ke, mane koila birudhe abang ke ladak ke strictly si kepaben do, organization pen chenglok, hamphang asom pen chenglok, political organization pen chenglok ladak klem longle lapen phur longle, mining kuri longle pu kedabi pen kedokok sitame ladak Karbi Anglong angkang along koila ketheklonglok pen sitame nelitum pini abang ke alanglitum aphan arjulo. Lasi alanglitum ladak konat pen kopison nelitum details abang ke mo driver pen si nangtum nangthan ponpo sitame nelitum dak ketheklong abang ke lahenlo. Koilamati sitame illegal mate kanghu paruhum pen ajok koila kakiphur lapusi nelitum SYC ahin pen ta arjulong lapen Disobai sitame koila kanghu keparuhum pensi klembom pusi nelitum arjulong. Si lahai akoila si ladak Silonijan angkang along sitame kevang ma pu abang nelitum arju ingtung do. Lapen kopi apotsi ladak Silonijan along an koila gari kevang nangkok, kevang nangkok ma labang nelitum arju ingtung dolo sorkar aphan sitame. Ladak Karbi Anglong Sixth Schedule area along ke mining pilongle pu sitame hala juntu ahormu abang ke ladak pen ibobom, klembom, inghubom, lapen klangbom, kopi apot ma alang nelitum abang ke sodak pen aron re keklem atum aphan nelitum pinremlo. Lasi nelitum dak kipu kangtung abang ke lalo. Alo choklimle lapen kanghu paruhum akam abang ke klemkledet nangji, laso apot abang ington nangji. Athe ladak government aron ateng tax kelong nangji pen chenglok, kadokave lahaihui government aron ateng le klem pulo tangte kadokave sitame mesen pusi nelitum thajamlo. Apotsi nelitum labangso akoila nangkeklanglok lake Forest Department atum asai kachiklemkle apot ma pu ta nelitum arjuponlo lapen mining atum lapen law and order police atum sitame ladak kacherapdundun apot nelitum arjulo. Lasi kadokave sitame latum nelitum la nanglitum angno si nangpaklanglo, lasi laso aron ateng nelitum non labangso gari mate labangso akoila nelitum labangso aphan ke nelitum la police arideng mate Borpathar police arideng sitame nelitum paleji lapen nelitum lam hoi piponpo, lasi nelitum lam piponpo. Inglongkiri LP School along Saraswati Puja mesen pen kardom kardi pachunpon. Lasonsi pini Matijong niphai 3, 2025 lakha 16 Nomati constituency keparlo Den Arong Inglongkiri LP School, Inglongkiri Dingso Terang arong, riso ejang lapen Inglongkiri Dingso Terang arong arat pen Inglongkiri LP School staff do-an lapen SMC atum patirpi ponsi labangso Sri Sri Saraswati Puja mate Pithe Ningri aphan kardom kardi pachun longlo. Lapen anparta Inglongkiri LP School along Saraswati Puja katalon pon ningkan 30 anlo. Lasi aningkanvang ta lason thakthak Inglongkiri LP School teacher, SMC lapen Inglongkiri Dingso Terang arong riso ejang atum patirpi ponsi talon ponverji pusi nangpachinidun. Lapen klimsomar aphan kepathu sitame padopon. Kekat kachebai, long jump, high jump lapen sarpimar atum aphan tame kabaddi kapathu lahaihui sitame padopon. Angton alam pherangke aphan nangkapachinidun alamthe arjupon ik sinang. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Te pini ladak Inglongkiri LP School along, Inglongkiri Dingso Terang arong arat lapen riso ejang lapen dak Inglongkiri LP School along staff do-an lapen SMC do-an kepatirpi pon pini Thangthang niphai kethom arni ningkan 2025 Sri Sri Saraswati Puja katalon karcho pon mate kardom kardi pon labangso ajai mek pachun ponlo. Lapen pi ladak Inglongkiri LP School along teacher staff lapen te Inglongkiri arat riso ejang lapen te SMC atum chetong sar si labangso ajai mek pachun ponlo. Lasi pining pen ningkan 30 anlo kechok nelitum labangso Pithe Ningri aphan kardom kardi pon lapen te kevangji aningkan sitame nelitum ington ponpe. Ephrang aphan sitame nelitum mane labangso Pithe Ningri aphan kardom kardi katalon karcho pon nelitum ke pado ponverji. Lapen te nelitum ladak pini lapen adevi amurti ta en lapen pujari sitame hang. Lasi labangso pujari kardom kardi ajat abangso pele pen sitame ladak bang mesen nelitum bang tar-et inchir-et pensi labangso ajai mek nelitum pachun ponlo. Lasi media atum aphan tame, media atum tame nelitum jaidunlo. Je nelitum kevangji aningkan sitame labangso Saraswati Puja ke nelitum ke pini ponpe lapen panon ponverji, klem ponverji pusi nelitum dak Inglongkiri arat lapen Inglongkiri LP School staff lapen SMC riso ejang atum nangdangli nelitum cheparai chepathik pon. Lasi kevangji alang sitame ansi nelitum rat lapen lo charli asomar aphan kangthur pon nelitum bor-i ponji. Lasi media atum dak nangkehumri sitame nelitum suri suri kardom mane kachoro pajir ponlo, neli nam phe dan siri chelo kardom. Inglongkiri LP School along Saraswati Puja kepalon pon laso amei ason lo, lasi laso pula pula kepaduji aphan si kadokave rong asor pen riso ejang pen cherapsi pen nelitum pen cherapdunsi la khela pini kathupo. Lasi kadokave atum anta la nelitum kosonsi keklem ma si kadokave ta klemji ma si nelitum kamatha, lasi media atum ta nelitum a-school along ta lasi nelitum ta chokche an sitame chepakeng ponbompo. Lasi non khela abang ta ponpo. Lasi alam ta la Saraswati Puja alam ta anuttin atum ta piponji pu lasi chini. Lasi neli lamthe la-ansi ington ikpo. Kardom.